koumsamem enn parmi bann salaf, Ibn Abil Jawza, ki li finn mor an lane 183 Hijri, li dir, "لأن يجاورني قردة وخنازير أحب إلي من أن يجاورني أحد منهم." Si akote de mwa ena koson, si akote de mwa ena bann zako, mo prefer sa, olie ki akote de mwa ena bidati, akote de mwa ena zako, ena koson, plito sa ki, koumadir, akote de mwa ena bidati. Sa pe montre nou kouma bann salaf, rahimahumullah, zot ti konn valer tawhid, zot ti gagn traka zot tawhid, zot napa ti kontan, koumadir, pas pon avek bidati, zot napa ti kontan bann dimoun ki napa pe diferansie zot de bann bidati. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tout grandeur, tout remerciement à Allah subhanahu wa ta'ala, celui qui, par sa faveur, nou pe koumans enn program e nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki kouma nou pe koumans li bien avek bann dimoun ki pe ekoute intelizaman, kom bann sivilize, nou terminn program la bien avek bann dimoun ki pe ekoute kom bann intelizan e bann sivilize. An verite, nou dir, Islam finn ansegn nou pou ki nou konport nou dan sa fason la, nou servi nou lintelizans, nou konport nou kom bann bon dimoun, se sa ki nou Lislam, nou relizion finn ansegn nou, non pli ki nou konport nou kom bann barbar oubien bann ki napa oule tande, zot napa oule konpran. Nou program azordi, se avek tit Eklersisman lor parol plito koson ki bidati. Vedir, ena enn koze ki pe fane, swadizan mwa, mo'nn dir sa parol la, plito koson ki bann bidati, plito fer namaz deryer enn koson ki deryer enn bidati. Nou pe fer sa program la azordi pou dir ki seki dimoun pe atribie a mwa, se enn gro mansonz, se enn akizasion okler. Les mo koze, ekoute, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, ou pou trouv ki mo'nn dir an verite, dan ki loptik e bazan lor, vedir kot mo'nn tir sa parol la. Avan tou, li inportan nou konn enn kiksoz ki boukou dimoun, avan li ekoute mem, li montre enn sertenn negativite, ki sa li kontredir Al-Quran. Dan Quran, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم." Napa diskit avek Ahlul Kitab, exsepte dan enn meyer fason, exsepte, sof avek bann ki inzis parmi bann la. Napa diskit avek bann dimoun, exsepte dan enn meyer fason. Lislam pe montre nou ki kan nou koz avek enn dimoun, nou pe diskit avek enn dimoun, nou koz avek li, nou diskit avek li dan enn meyer fason. Me ayat Koran la, li kontigne, li dir, "إلا الذين ظلموا منهم", me pa avek bann ki inzis parmi bann la. Me pa, ok, madam. Me pa parmi bann inzis parmi bann la. Vedir, bazan lor sa ayat Koran la, e ninport kisannla ki servi so lintelizans, li pou konpran ki pa tou dimoun ki kan ou koz avek li, ou pe koz avek li, li konpran. Me pa tou dimoun ki kan li pe koze, li koze avek enn sertenn konpreansion. Me ena osi bann dimoun ki zot inzis. Ena osi bann dimoun ki zot napa oule ekoute, zot napa oule konpran, zot napa oule bouze, zot zis ena enn negativite dan zot, zot zis kontan opoze. Alor, ayat Koran pe dir nou, kan nou koz avek enn dimoun, nou koz avek enn dimoun dan enn bon fason. Me si sa dimoun ki nou pe koz avek li la, li enn inzis, la, dan sa moman la, dan sa sirkonstans la, si ena pou koz avek enn sertenn dirte avek li, nou gagn drwa. E tou dimoun dakor avek sa kiksoz la, sirtou enn papa ki finn ena zanfan, li kone ki pa toultan nou koz avek nou zanfan avek ladouser, avek enn lavwa bas. Ena sertenn moman kot enn papa, malgre tou kontan ki li kontan so garson, li kriy avek garson la. Ena sertenn moman, malgre tou kontan ki papa la li kontan so zanfan, li koz avek sa zanfan la avek enn sertenn dirte. Vedir, ninport kisannla ki vinn dir enn langaz dir, li napa korek. Enn langaz dir, se enn langaz ki napa lasazes ladan. Enn langaz dir, se enn langaz ki kre dezord. Sa dimoun la, li pe fer erer. Si, kan pe servi sa langaz dir la, nou pe servi li pou enn inzis. Si nou servi enn langaz dir pou enn dimoun ki zis, enn dimoun ki bon, enn bon dimoun, bon karakter, trankil, li vinn pou ekoute, li vinn pou koze, enn dimoun parey, nou servi enn langaz dir anver li, la li enn move kiksoz. Me si enn dimoun, li pe vinn avek linzistis, sa kategori dimoun la, sa kalite dimoun la, li parey kouma enn move garson ki ou ena, ki parfwa ou servi enn langaz dir avek li. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, bazan lor sa ayat la, li pe grinse enn tipe. فالظالم ليس علينا أن نجادله بالتي هي أحسن. Enn inzis, nou napa oblize diskit avek li dan enn meyer fason. Enn inzis, parfwa nou diskit avek li dan enn fason, avek enn sertenn dirte, pou ki nou montre li ki li an tor e fason ki li pe konport li, li napa bon. Kan nou get dan lepok Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, finn ena enn sertenn personn ki linn vini devan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, linn insilte bann sahaba radiyallahu anhum, li dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, to bann konpagnon la pou kit twa, pou sove, pou ale. To bann konpagnon pou kit twa, pou sove, pou ale. Dan sa moman la, Abu Bakr radiyallahu anhu, ki li, se limem meyer konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ki finn ena meyer konportman, li finn ena enn langaz pli, enn pli zoli langaz, enn langaz pli dou, dan sa moman la, Abu Bakr radiyallahu anhu, linn insilte li, li dir li, "امصص بظر اللات، أنحن نفر عنه وندعه؟" Abu Bakr radiyallahu anhu, li dir li, "Al sous bazr de Lat, Eski nou, nou pou sove depi, eski nou, nou pou kit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pou sove depi li? Donk, kan nou get parol de Abu Bakr radiyallahu anhu, dan prezans de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan sa moman la, li ti enn langaz dir, li napa ti dan labitid Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam oubien bann sahaba pou servi enn langaz dir, me finn ena li. Kan finn ena enn dimoun ki'nn koz kiksoz ki napa bizin, li'nn merit enn langaz dir, Abu Bakr radiyallahu anhu, li finn servi enn langaz dir. Donk, sa bann dimoun ki zot zoure dan zot lakaz, zot zour zot madam parfwa, zot zour zot garson, dan tou kwin lari zot zoure, answit zot vinn dir ki sa langaz ki pe servi la, li enn langaz ki li napa korek, anverite, se bann dimoun ki zot malad. Parski par permision Allah subhanahu wa ta'ala, ena enn trantenn liv ki mo'nn ekrir kont bann ki apel Brahmi Jamaat, ena enn dizenn oubien enn vintenn kozri, program, leson ki mo'nn fer kont Brahmi Jamaat. Si ou pou pran sa bann liv la, e mo dan Moris depi 1999, vedir nou pe al gagn 13 an, 14 an, 12 an, 13 an, ou pou pran 12 an ki mo dan Moris, pena personn ki pou kapav dir ki kan mo'nn koz avek kikenn, mo'nn zour kikenn, mo'nn maltret kikenn, mo'nn servi enn langaz grosie avek kikenn, pena personn ki pou kapav dir mwa sa. Ni dan mo bann liv, ni dan mo bann kozri, ni dan mo bann leson, ni dan mo bann khoutba, ni dan mo fason ki mo viv avek dimoun dan sa landrwa la e dan lezot landrwa. Me kan kikenn, vedir mo'nn fer enn khoutba dan masjid Lower Ville, Aisha Siddiqa, dan lekel mo'nn sit enn parol, finn ena sertenn, Allah konn meyer ki zot lintansion, lintansion politik, oubien lintansion eleksion pe koste, Allah konn meyer, zot inn koumans koz lor la, ziska ki ena sertenn vinn dir, nou pou fer 200 kopi, nou pou partaz kado. Nou pou fer 200 kopi, nou pou partaz kado, ena sertenn pe rod roulo. Alor, mo'nn trouv li inportan, nou fer enn program lor la, nou explik seki finn dir, kouma finn dir, dan ki kontex finn dir, afin ki selwi ki oule konpran, li konpran, selwi ki napa oule konpran, nou napa pou kapav fer nanye pou li, exsepte dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li lakonpreansion. Anverite, bann frer e bann ser, kouma mo'nn dir, depi 99, nou dan sa pei la, nou pe koze, nou pe fer program, nou pe ekrir liv. Sa parol ki zordi sertenn pe sote pile lor la, sa parol la, li dan mo liv depi lane 2001. Li dan mo liv, an ekri nwar sir blan, dan mo liv, li prezan dan sa liv la depi lane 2001. Boukou dimoun finn gagn pou lir, so Qari Mansour finn gagn pou lir, e mem seki mo finn aprann, li'nn deza fer enn sertenn komanter lor la, dan so khoutba. Alor, se pa azordi ki, kouma dir, se pa azordi ki sa koze la finn ena li pou lapremier fwa, alor pe bizin fer enn gran skandal avek sa. Mwa, mo dir, se enn vie zistwar, inn fini sa kiksoz la. Bann imam, bann maulana, zot inn kone ki ena sa parol la dan mo liv, li'nn travers koumsa, san ki kikenn finn trouv ki mo'nn fer enn krim. Alor, se pa azordi ki sertenn pou vini pou dir mo'nn fer enn krim kan mo finn pronons sa parol la. E avan nou kontigne, li inportan mo fer resortir enn kiksoz, se ki, kan mo'nn terminn sa khoutba la, mo'nn dir, petet se enn erer de mo par, mo'nn dir, kit sa kozri la lamem, sa khoutba la lamem, pa fer kopi, pa donn lezot. Alor, petet sa se enn erer de mo par, ki sertenn finn al gagn linpresion mwa mo'nn per, mo'nn fini koze, mo'nn per seki mo'nn dir, alor se akoz sa ki, kouma dir, mo pe dir, be korek, touf zafer la lamem. Anverite, bann frer e bann ser, selwi ki konn mwa, e li trouv mo figir, li konn tre bien, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, li konn tre bien, par permision Allah Rabbul Alamin, zame, vedir, mo'nn pran nesans kom enn kapon, par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se enn kado ki Allah Rabbul Alamin finn donn mwa, mo napa'nn pran nesans kom enn kapon. Vedir, si mo'nn dir enn parol parey, kan sa khoutba la finn termine, se pa ki mo'nn per kikenn, me sinpleman parski Lislam finn ansegn nou pou gagn pitie lor lezot. Se kan nou ena pitie lor lezot, ena tro boukou kiksoz ki nou napa dakor avek Brelwi Jamaat ou bann lezot, ki li inportan zot konn sa bann lezot kiksoz la, sa khoutba la, li bien mwin inportan ki zot konn so konteni, e ki anverite sa khoutba la napa ti fer ditou, ki apel ditou, kont Brelwi Jamaat. Sa khoutba ki mo ti fer la, ditou, ki apel ditou, pa'nn fer kont Brelwi Jamaat, ti fer li dan enn lot, nou pou explike dan ki fason finn fer li, dan ki fason sa finn traverse. Alor, li napa enn kestion per kikenn. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, وأهل السنة والجماعة يتبعون الكتاب والسنة ويطيعون الله ورسوله فيتبعون الحق ويرحمون الخلق. أهل السنة والجماعة, vedir nou, vre Sunnat Jamaat, nou, يتبعون الكتاب والسنة, nou swiv Koran, nou swiv hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ويطيعون الله ورسوله, nou obeisan a Allah ek so Rasoul, فيتبعون الحق, أهل السنة, nou bann ki nou swiv laverite, ويرحمون الخلق, e nou ena pitie lor bann dimoun. Donk, sa se kalite ki bizin ena dan nou, se ki nou swiv laverite e nou gagn pitie lor lezot. Ki vedir sa? Kan nou gagn laverite, nou bizin gagn pitie lor selwi ki pa'nn gagn sa verite la, li ankor pe ador Allah subhanahu wa ta'ala par pas par bann dimoun ki pouri anba later. Nou sagrin sa dimoun la. Lislam zame finn vinn pou dir ador Allah atraver kabar, atraver bann dimoun ki fini mor, ador Allah subhanahu wa ta'ala dan bann fason ki zame Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn pratike, li finn ansegne. Nou sagrin zot, sa Lislam ki zot pe pratike la, li napa enn Lislam otantik. Alor kan nou sagrin zot, nou donn zot bann kiksoz ki boukou pli inportan, sa khoutba la napa ti fer pou zot, akoz sa, le konteni de sa khoutba la, li pa ti konsern zot, nou dir napa bizin propaz sa. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. Bann mesaze d'Allah, zot propaz, zot transmet le mesaz d'Allah, zot per Allah e zot napa per personn apar Allah subhanahu wa ta'ala. Donk sa se kalite ki bizin ena dan nou, nou finn krwar dan enn Kreater, selwi ki li detenir tou pouvwar, selwi ki finn kre lesiel e later. Nou krwar dan enn Kreater inik ki nou ador li san pas par lintermedier de bann mor. Alor, kan nou krwar dan enn Kreater parey, nou ador li, nou ena lafreyer pou li, nou napa per ninport kisannla. Donk, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, se pa lafreyer dan mo leker ki, koumadir, finn fer mwa dir sa parol la. Okontrer, si vremem mo ti per, zordi sa program ki nou pe fer la, malgre tou bann menas, malgre tou bann kol, nou ti pou prefer napa fer li. Me par permision Allah subhanahu wa ta'ala, nou'nn swazir pou kontigne koze, pou pitie ki nou ena pou bann la, sinon mo trankil dan mo lakaz, dan mo kwin, avek mo lafami, me nou pe prefer kontigne koze pou pitie ki nou ena pou bann la. Petet Allah subhanahu wa ta'ala li donn zot lagidans, petet Allah subhanahu wa ta'ala fer zot trouve ki zot pe fer erer. Donk, nou napa finn per pou denons ninport ki group ki li ete dan sa Lil Moris la. Ki li Shia, ki li Quraniyoun, ki li Hizb ut-Tahrir, ki li Qadiani, ki li lekip Selmiya, ninport kisannla li ete, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, enn par enn, dapre nou kapasite, nou denons tou bann ki nou napa dakor avek zot, tou bann ki nou pe trouve zot pe falsifie Quran e Hadith. Nou finn fer nou zefor e par permision Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe esey kontigne fer nou zefor pou montre bann dimoun le vre Islam, Lislam otantik ki finn et ansegne par le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li rezim an de fraz sinp: ador le Kreater inik, napa bizin ador ninport kisannla, napa bizin ador Allah par pas par bann dimoun mor, oubien par bann imaz, oubien par bann portre. Ador Allah subhanahu wa ta'ala e obeir le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Answit, nou vinn lor sa parol ki mo finn arive prononse, ki mo'nn prononse, ki mo napa prononse, kouma mo'nn dir li. Nou dir sa parol la, an verite, bann frer e bann ser, seki mo finn prononse la, li trouv dan sa liv la, Sharh Usul I'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah, ki finn ekrir par Al-Lalaka'i, enn savan ki mor an lane 418. Sa liv la, Sharh Usul I'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah, se enn liv ki koni, mem bann, vedir Soukari Mansour, zot tou, zot rekonet sa liv la, dan sa parol la, li mansione enn parol de Abul Jawza, li dir, لأن يجاورني في داري قردة وخنازير أحب إلي من أن يجاورني أحد منهم، يعني أصحاب الأهواء. Li dir, si dan mo lakaz, akote de mwa, ena bann koson, ena bann bourik, mo prefer sa olie ki akote de mwa ena bann bidati. Si dan mo lakaz, akote de mwa, ena bann koson, ena bann bourik, ena bann koson, ena bann zako, mo prefer sa olie ki akote de mwa ena bann bidati. Vedir sa parol la, a okenn moman li napa mo parol ki mo'nn dir, se enn parol ki mo finn tire par Ibn Abil Jawza, ki li'nn mor an lane 183 Hijri. Alor, pena personn ki gagn drwa vinn dir mwa, mwa mo'nn dir enn tel parol oubien tel parol, sa se enn parol ki ena li dan liv. Me se inportan, se nou bizin esey, nou bizin konpran porte de sa parol la. Nou bizin konpran. Nou bizin konpran porte de sa parol la, ki Ibn Abil Jawza li pe dir, ki li'nn rod dir par sa, plito akote mwa ena koson, ena zako, ki akote mwa ena bidati. Sa parol la pe montre nou kouma sa bann dimoun la ti konpran valer tawhid. Azordi zour, samem erer ki boukou, boukou, boukou dimoun pe fer, zot inn gagn tawhid kado, zot napa pe konn valer tawhid. Selwi ki konn valer tawhid, li pou konpran gravite de shirk. Selwi ki konpran valer de sunna, li pou trouv gravite de bid'a. Alor, sa bann dimoun la, enn bann salaf, kan li pe dir plito akote mwa ena koson, ki akote mwa ena bidati, ki li oule dir par sa, se ki akote de mwa si ena enn koson, mo napa per li pou inflians mo iman. Akote de mwa si ena enn zako, mo napa per li pou vinn pou egar mwa. Me si akote de mwa ena enn bidati, mo per atansion ki li vinn pou egar mwa. Sa se explikasion sa parol la. Vedir, a okenn moman sa personn la, li napa dir ki koson meyer ki bidati. Pa'nn dir sa parol la. A okenn moman li pa'nn dir ki plito fer namaz deryer koson ki fer namaz deryer bidati, li pa'nn dir sa parol la. Ki li'nn dir? Li'nn dir, si akote mwa ena koson, mo pli per sa. Si akote mwa ena enn bidati, mo per, atansion ki so bida ki li pe pratike la, mo al inflianse par sa, mo al egare. Tandis ki si met 100 koson akote mwa, si met 100 zako osi akote mwa, mo santi mwa an sekirite, parski napena sa posibilite ki mo al inflianse par enn koson oubien mo al inflianse par enn zako e alor mo al tom dan legarman. Donk, se sa mo parol. Se sa mo'nn raporte. Mo pa'nn dir a okenn moman ki koson li meyer ki Sunnah Jamaat. A okenn moman mo pa'nn dir ki plito fer namaz deryer koson ki fer namaz deryer Sunnah Jamaat. A okenn moman mo pa'nn dir sa. Me sa parol la, mo'nn sit li pou dir ki bann dimoun dan lepase, zot ti pe per zot iman, zot ti pe prefer, zot dir, kouma dir, plito res akote enn koson, res akote enn zako, li napa pou inflians ou, li napa pou egar ou, ki kouma dir ou al frekant enn bidati, ou pa kapav kone dan ki fason sa dimoun la li arive inflians ou. E anverite, bann frer e bann ser, Lislam finn ansegn nou pou ena lazistis dan nou. Sa parol la, li enn parol ki la, ninport kisannla ki anverite li konsider so kamarad kom bidati, parol la li pou li kont selwi ki li pe konsider kom bidati. Nou napa la pou pas bon ar kikenn, nou napa la pou anflam lennmite, me nou la pou koz larealite, seki tawhid. E si mo napa oule met, on va dir, an met tawhid dan sa problem la, mo dir salafi, mwa. Mwa, mo an ger avek Sunnah Jamaat, Sunnah Jamaat li an ger avek mwa, se enn kiksoz ki tou dimoun kone sa. Mo napa pe vinn pou anflam lesoz, mo napa pe vinn pou dir non, Sunnah Jamaat, mo dakor ar twa, twa to dakor ar mwa, mo pa la pou vinn pou pas kom enn ipokrit. Mo dir mo napa dakor avek zot, zot napa dakor avek mwa, se enn kiksoz ki li la, li enn realite, me nou bizin konn viv avek nou diferans, sa se enn kiksoz ki inportan. Donk, sa parol la, nou donn enn lexanp, hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bazan lor so bann hadith, nou konpran, bazan lor hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou konpran, selwi ki koz manti, li ena kalite mounafik dan li. Selwi ki koz manti, li ena kalite mounafik dan li. Si mwa mo trouv ou enn manter, si mwa mo trouv ou enn manter, mo aplik sa hadith la lor ou, mo dir twa, to ena kalite mounafik dan twa. Hadith la li la, mo trouv twa manter, mo aplik li lor twa. Aster, si twa to pe trouv mwa manter, si twa to pe trouv mwa manter, eski hadith la li zis pou mwa, mo aplik li lor twa, oubien to osi to ena tou drwa pou dir to enn manter, to ena kalite mounafik dan twa? Eski hadith la li zis pou mwa dan mo faver, kan mo trouv mo kamarad koz manti, mo kraz so latet, oubien hadith la li la, si toutfwa mwa mo enn manter, li pou kapav pran hadith la pou kraz mo latet? Li pou mwa, li pou li. Vedir parol la, li pa mo parol dan mo faver, li kouma dir mo'nn vinn avek sa pou kraz latet kikenn. Non, parol la, li la, kestion la se kisannla aplik li lor kisannla, si nou et zis, si nou bann dimoun ki sinser, nou pou dir tou dimoun aplik li lor so kamarad. Parski mwa, mo dir ki bann Sunnah Jamaat se bann bidati, pa zordi ki mo'nn dir sa, pa zordi mo pe fer sa program la pou dir sa, toultan mo'nn dir sa, depi mo dan siziem, par permision Allah, lekol primer, mo finn ena sa konsepsion la, avek mo'nn travers mo kolez, liniversite, ziska zordi. E pa zordi, pa zordi ki Sunnah Jamaat dir Lahabi pa kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, toultan zot inn dir sa, vedir pa zordi mwa mo pe vinn pou alim enn dife. Non, kiksoz la li deza la, sinpleman mwa mo konsider twa kom bidati, pa ki to konsider mwa. Osi to konsider mwa kom enn bidati. Alor, parol la, li la, se pa mwa ki'nn dir twa enn parol parey, li zis enn parol ki exis. Mwa, mo konsider twa kom bidati, mo'nn aplik li lor twa. Si twa, to konsider mwa kom enn bidati, to aplik li lor mwa, mo pa pou kapav anpes twa, me nou ena enn Allah ki selwi ki limem lemeyer ziz, e nou ena pou al debout devan Allah subhanahu wa ta'ala. Li napa enn kestion mo aplik lor twa, to aplik lor mwa, mo aplik lor twa, to aplik lor mwa. Li enn kestion kisannla ki pe gagn per pou sov so lapo kont dife lanfer, kisannla ki vremem li napa oule prezant devan Allah kom enn bidati, kisannla ki vremem li napa oule dibout dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala kom enn bidati, sa selwi ki vreman li sinser, li ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala, li pou kone ki zefor li pe fer. E bann frer e bann ser, kiksoz ki enn dimoun li bizin realis. Sa koze ki zot finn dir la, li kontredir seki mwa mo fer. Li kontredir seki mwa mo fer. Dimoun konn mwa dan sa landrwa la, dimoun konn mwa dan sa pei la, mwa mo'nn fer namaz, e mo fer namaz dan masjid bidati, mo'nn fer namaz dan masjid bidati, ki li lao Vel oubien anba Vel, mo'nn fer namaz dan masjid Kari Mansour, mo'nn fer namaz dan masjid Maulana Haroun. Okontrer, mo koni pou sa ki Salafi dir gagn drwa fer namaz deryer bidati. Zordi, sertin tawhid, swadizan zot pe boukou soufer, ki ver mo'nn dir enn parol parey, zot napa pe realize, se zot ki ena sa kalite mantalite la, mwa mo napa ena li. Mo'nn grandi dan sa landrwa la, mo'nn aprann, mo'nn frekant madrasa dan sa landrwa la depi sinkiem ziska Form 5, avek enn sertin imam dan sa landrwa la ki sertin swiv li depi sinkiem ziska Form 5, mo'nn fer madrasa avek li, mo'nn aprann avek li pa gagn drwa fer namaz deryer bidati. Mo'nn aprann avek li pa gagn drwa fer namaz deryer bidati. Mwa, mo finn aprann avek Selmia, ki an lane 1993, ti pe poz premie pier dan masjid Sunna Jamaat Upper Ville, pe poz premie pier enn apre Jumma, mo'nn fini fer Jumma isi, mo ti dan Lower Six, mo'nn pran bisiklet, mo anba laboutik. Kan mo'nn trouv zot pe poz premie pier, mo'nn dir sa enn sistem kafir sa. Sa se enn sistem kafir. Finn ena enn gran dimoun, mo enn vwazin, tann mwa, li'nn pran enn lot, li'nn vinn lev avek mwa, mo'nn pran bisiklet, mo'nn sove. Answit, so landime, vandredi, landime, mo ti ansam avek Selmia dan so vann, kan mo pe raport li sa parol la, mo'nn dir ki seki zot pe fer la, se enn sistem, enn fason de fer kafir. Li dir, ki fason de fer kafir? Bann la enn kafir. Ki sistem kafir to pe dir? Bann la enn kafir. Sa bann tawhid ki zot, mo'nn viv avek zot depi sinkiem ziska Form 5, zot dir pa gagn drwa fer namaz deryer bidati. Sa, avek sa Hizbullah ki mo'nn mars avek li, inn dir napa gagn drwa fer namaz deryer bidati. Mwa, tou dimoun kone mo dir gagn drwa fer namaz deryer bidati. Tou dimoun kone mo dir gagn drwa fer namaz deryer bidati, tou dimoun konn sa kiksoz la. Kouma eski enn dimoun zordi, li kapav vinn dir, mo'nn dir enn parol parey, swadizan, plito fer namaz deryer koson ki fer namaz deryer bidati? Zame mo'nn dir enn parol parey. Imam Bukhari, rahimahullah, li dir dan Sahih al-Bukhari, li dir, bab imamatul maftoun wal mubtadi'. Imam Bukhari, rahimahullah, li dir, sapit imamat d'enn imam, d'enn personn fitna e enn bidati. Imamat d'enn bidati, eski gagn drwa fer namaz deryer enn bidati? Kouma Imam Bukhari, li finn sit sa tit de sa sapit la, li amenn parol de Imam Al-Hasan Al-Basri, enn parmi bann tabi'in, ki li dir, "Salli wa alayhi bid'atuhu." Twa fer to namaz deryer li, so bid'a avek li. So bid'a avek li. Donk, sa se enn kiksoz ki li kler dan mo liv Fiqh pou bann zanfan madrasa ki finn pibliye petet an lane 2000. e ki, kan mo ti ankor pe aprann an lane 94, 95, 96, kan mo pe desann kom enn etidian, mo'nn fer namaz deryer bann bidati, bann tawhid pe trouv sa drol. Kouma kapav fer namaz deryer bidati, pa gagn drwa fer namaz deryer bidati? Zordi, sa mem tawhid la pe vinn dir, savedir inn dir plito fer namaz deryer koson ki fer namaz deryer bidati, se enn dimoun ki mank lamour prop. Zame mo'nn dir enn parol parey. Wi, mo'nn dir enn kiksoz. Mo'nn dir, kouma eski nou ki nou konpran tawhid, nou konn valer tawhid, nou pran enn bidati kom imam, gramatin tanto nou al fer namaz deryer li, nou deles enn masjid tawhid, nou kit enn masjid tawhid, nou al fer namaz gramatin tanto deryer bidati, mo'nn dir sa se pa enn bon kalite. E ki dan sa mem khoutba la, mo'nn dir, mo pa pe deklar namaz deryer bidati kom enn kiksoz ki haram, pa gagn drwa, me mo pe zis dir, antan ki enn dimoun ki konpran tawhid, ki konn valer tawhid, li pa pou deles enn masjid tawhid pou ki al fer namaz, sink fwa namaz, oubien kat fwa namaz, oubien trwa fwa namaz deryer enn bidati. Si inn arive enn kout koumsa, mo pe travers par la, mo'nn gagn masjid bidati, mo fer namaz deryer li. Se sa ki mo'nn dir, vedir, mo napa'nn dir li haram, pa gagn drwa fer namaz deryer bidati, mo'nn zis dir, enn tawhid, li napa kapav kit masjid tawhid, li frekant masjid bidati, li bizin, si vremem, ena dimoun li bat de kote, li bat trwa kote, li bien ar tou dimoun, sa bann dimoun zot ava rann zot kont avek Allah. Mwa, mo'nn konpran, e nou konpran li koumsa, ki laverite, se enn kiksoz ki nou bizin tini ferm lor la, nou napa la pou fer dimoun plezir, nou napa la pou per kikenn, nou napa la pou, kouma dir, ena doub langaz. Kan nou konpran kiksoz, nou konpran li avek konviksion, nou mintenir lor la pou ki Lislam ki otantik, li sort gagnan. E enn kiksoz inportan ankor, se ki bann parol dir parey, kouma nou trouv sa personn la, Ibn Abil Jawza, li'nn site enn kiksoz ki bien inportan, se ki bann parol parey, zame nou bann Wahabi, nou aplik sa lor bann common people. Zame nou dir, par exanp, Sunnah Jamaat koumsa, non. Zame finn ansegn nou sa kiksoz la. Seki finn ansegn nou, toultan nou fer diferans ant bann ki ena konesans e bann ki pena konesans. Toultan finn ansegn nou fer diferans ant bann ki ena konesans e bann ki pena konesans. Parfwa dan sa landrwa la, ena zanfan li kapav 17 an, 18 an. Si pa li'nn fel siziem, oubien lekol mem li pa'nn lir kouma bizin, san ki nou pe ignor kikenn, zame li'nn tann savedir ki'nn dir, ki pa'nn dir, li zis dan lopozision, li pa oule tande, li pa oule trouve, li napa oule konpran. Sa bann dimoun la, nou sagrin zot. Sa bann zenn la, nou sagrin zot e nou sagrin pou zot fer nou mintenir lor nou lalit pou ki, par permision Allah, enn zour, si Allah finn ekrir dibien pou zot, kapav sov zot depi legarman. A okenn moman, nou napa aplik bann parol dir lor zot. Tou bann parol dir ki ena dan bann liv, nou aplik sa selman lor zot bann koneser swadizan, lor zot bann savan swadizan, sa bann parol dir la, nou aplik sa selman lor sa kategori dimoun la, nou napa aplik sa lor enn dimoun ki ignoran. Vremem, li napa konn diferans ant laverite ek foste, li napa ena sa lintelizans la, li napa ena sa konpreansion la, li enn dimoun ki Allah finn kre li avek enn sertenn, vedir, nivo de lintelizans ki bien feb, Allah inn kre li avek enn sertenn konpreansion ki bien feb, Allah ki pou ziz li. Tou bann parol dir ki ena kont bann bidati, nou napa aplik sa lor sa kategori dimoun la, nou aplik sa selman lor kiete, lor bann ki ena konesans parmi zot. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, وهذا حقيقة قول من قال من السلف والأئمة إن الدعاة إلى البدع لا تقبل شهادتهم ولا يصلى خلفهم ولا يؤخذ عنهم العلم ولا يناكحون. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, parol de bann salaf, vedir bann presedan, parmi bann mizilman, li kraz enn tipe. Tou bann parol ki'nn dir, pa bizin aksepte zot temwagnaz, napa fer namaz deryer zot, napa aprann avek zot, napa marye nou tifi avek zot, li dir, فهذه عقوبة لهم حتى ينتهوا. Sa se enn pinision anver sa bann kalite dimoun la, afin ki zot arete avek zot legarman. ولهذا يفرقون بين الداعية وغير الداعية. Nou bizin fer diferans ant bann ki pe invit ver legarman e bann ki pa pe invite. Zot pena konesans, zot pe zis swiv. Nou bizin fer diferans ant bann ki pe invit ver legarman e bann ki pe zis swiv legarman. Li dir, لأن الداعية أظهر المنكرات فاستحق العقوبة. Selwi ki pe invit ver legarman, li les so munkar, so kiksoz ki li pe kontredir Lislam, li les sa okler, فاستحق العقوبة, li pe merit pinision, بخلاف الكاتم, kontrerman a selwi ki pe kasiet. Donk, nou dir, tou sa bann parol dir ki kapav ena dan mo liv, oubien ninport kot sa, nou napa dir sa a okenn moman pou bann ki zot pena konesans. Mo ena fami, bann kalas, si pa koukou, si pa kouzinn. Mo ena, momem, mwa personelman, ki zot bann ki dan Sunnah Jamaat, a okenn moman, nou napa vinn dir ki sa bann dimoun la, zot bann ki zot pe rant dan lanfer oubien lot, nou zis dir ki Allah subhanahu wa ta'ala tir zot depi lignorans, zot finn tom dan lignorans. Me bann imam parmi bann ki dan legarman, la, nou pou dir ki anverite, nou napena doub langaz. Nou napena doub langaz, nou dir e nou pou dir li okler, sa akida ki bann bidati pe invit ver sa. Sa lemond la, tou seki ena ladan, avek so bourik, avek so zako, avek so koson, tou seki ena dan sa lemond la, finn et kree apartir Nour Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou dir sa se enn bid'a okler, nou napa dakor avek sa. Selwi ki dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li hazir, li nazir, li prezan lala, li prezan dan bann diskotek, li prezan dan lekiri samo, li prezan ansam avek bann koson, nou dir sa akida la, nou napa dakor avek sa. Selwi ki dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li konn ghaib, li konn seki ena dan leker tou dimoun. Nou dir nou napa dakor avek sa akida la, se akoz sa ki nou opoz seki apel Sunnah Jamaat. Se akoz sa ki nou napa dakor avek zot, nou pe dir zot napa denigre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Napa bizin denigre nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A okenn moman, koson napa finn et kree apartir Nour Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A okenn moman, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li napa dan lekiri koson. A okenn moman, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li napa selwi ki li prezan partou, oubien li pe konn dan leker zot tou. Donk, si nou finn pran enn pozision kont Brelwi Jamaat, nou ena tou rezon pou pran sa desizion la. Ena enn trantenn liv ki mo'nn deza fini ekrir, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki li oule, li al lir kom enn bon garson, kom enn garson ki ena lintelizans, kom enn dimoun ki pe sers laverite, li pou trouv ladiferans par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Me kiksoz ki inportan, bann frer e bann ser, pou nou terminn sa program la, se ki, si toutfwa mo ti dir, mwa, Shabir, mo'nn dir, plito koson ki Sunnah Jamaat, si toutfwa mo ti dir sa parol la, si toutfwa mo'nn dir sa parol la, eski se enn krim de mo par oubien non? Eski se enn krim de mo par oubien non? Kouma nou pou konpran sa? Se ki nou al konpar seki mwa mo'nn dir avek ki ete, avek seki bann la dir. Nou al konpar seki mwa mo'nn dir avek seki bann la finn, seki zot dir e seki zot, zot fer, alor la, ou pou trouv ladiferans. Nou get enn tipe kouma bann imam, bann Maulana Sunnah Jamaat, ki zot dir konsernan Wahabi. Parmi zot parol, zot dir, Wahabi se bann kafir. Wahabi se bann kafir ki finn renons Lislam bazan lor ijma. Mo dir enn dimoun kafir, oubien mo dir enn dimoun li koson, ki kiksoz ki pli grav? Si mo dir enn dimoun li koson, oubien mo dir enn dimoun li kafir, seki pli grav ladan, seki enn dimoun li dir enn lot li kafir. E koumsa mem zot dir, bann ki napa fer taqlid, vedir bann Ahl Hadith, bann tawhid, se bann lisien lanfer. Sa seki ena dan zot liv. Zot dir, selwi ki dir ki bann Shia pli move ki Ahl Hadith, anverite, li pe fer linzistis anver bann Shia, li pe diminie degre malpropte de bann Ahl Hadith. Zot dir, bann Wahabi pli inpir, zot pli nwizib, zot pli malprop ki bann Zwif, bann kretien, bann idolat, bann Majous. Zot dir bann Wahabi, zot pli move, zot pli koronpi, zot pli egare ki Iblis. Zot pli move, zot pli koronpi, zot pli egare ki Iblis, swadizan parski Shaitan li napa koz manti, me Wahabi koz manti. Donk tousala zot dir. Tousala zot dir, e zot pe kontigne dir, me si mwa mo'nn arive dir enn kiksoz dan sa fason la, kifer bizin sote pile otan? Kifer bizin sote pile otan? Me kouma mo'nn dir, bann frer e bann ser, mo dan sa pei la depi 1999, pe gagn 12 an, 13 an. Konbien liv mo'nn ekrir, konbien koze mo'nn fer, konbien khoutba mo'nn fer. Pran tou, al rode kot ena mo'nn insilte kikenn, kot mo finn zour kikenn, kot mo finn maltret kikenn, ou napa pou trouve. Me nou pran lexanp enn liv ki bannla finn ekrir. Kot laverite ete, enn liv ki bannla finn ekrir, Kot laverite ete, ki sa finn revize par Bashir Kinou e Qari Mansour. Se enn liv ki finn ekrir, finn revize par Maulana Kinou, Bashir Kinou, Maulana ek Qari Mansour, e li dir dan sa liv la, mo fer resortir ki mo pa finn ekrir sa liv la pou kritik kikenn so akida oubien kikenn, okenn dimoun. Mo napa ekrir sa liv la pou kritik okenn akida, okenn dimoun. Sa se enn liv ki li'nn ekrir, li napa pe kritik kikenn. Se enn liv ki li'nn ekrir, li napa pe kritik kikenn. Dan li napa pe kritike la, ekoute ki li dir. Dan li napa pe kritike, get ki li pe dir konsernan nou. Sa se bann be-iman. Wahabi, se bann be-iman. Nou napa ena iman nou. Tou namaz ki nou pe fer, tou roza ki nou pe fer, tou haj ki nou pe fer, tou seki nou pe fer, nou pe kouver nou madam. Nou napa pe fer kiksoz ki haram, nou napa ena iman nou. Sa to gagn drwa dir twa. Li dir, bann mounafik. Nou, nou bann mounafik nou. Vedir nou bann ipokrit, nou napa krwar dan Lislam nou. Li dir, bann Wahabi, bann jahannami. Nou, nou jahannami nou. Li gagn drwa dir, sa bann bad akida sa, bann ki zot akida napa bon. Li gagn drwa dir, li dir, sa bann ki mal parl Rasoulullah, zot insilte Rasoulullah, zot denigre Rasoulullah. Tousala zot gagn drwa dir. An pasan, bann frer, an pasan, tou sa seki Sunna Jamaat oubien lot dir, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, si zot pou get nou, nou fason viv dan sa landrwa la, zot ava konpare kisannla ki pe fer zefor pou pli pratik Lislam dan so madam, dan so zanfan, kisannla pe pli kouver so madam, kouver so tifi. Lerla zot al demande, kisannla ki kontan Rasoulullah, kisannla ki kontan tamtam. Li dir, sa bann Dajjal sa. Nou, nou Dajjal nou. Li gagn drwa dir. Li dir, dan sa liv la, bann ki bizin pa fer namaz deryer zot, ni bizin fer kamarad deryer zot. Li dir, pa gagn drwa fer namaz deryer nou. Li gagn drwa dir. Li dir, get ki li dir. Bann ki napa kapav apel zot masjid, masjid. Enn ti livre ki li ekrir, gete, li pa ekrir pou kritike la, hein. Ou pa kone si li ti ekrir liv pou kritik Wahabi, ki li ti pou dir ankor. Dan liv ki li pe ekrir pou napa kritike, li dir bann ki napa gagn drwa apel zot masjid, masjid. Li dir bann ki napa gagn drwa met lipie dan zot masjid. Bann ki napa gagn drwa met lipie dan zot masjid, bann ki napa ena pli gran inbesil ki zot, bann kamarad de Shaitan, bann ki zot panse touzour li negatif, satanik. Enn ti livre, 35 paz, tou sa zoure, tou sa maltrete, li gagn drwa. Nou, nou Shaitan, nou kamarad avek shaytan, nou dajjal, nou monafik, nou jahannami. Tousala Sunna Jamaat gagn drwa dir konsernan Wahabi. Nou napa kontan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Tousala Sunna Jamaat ki gagn drwa dir konsernan Wahabi. Nou napa kontan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li gagn drwa dir nou Zwif, li gagn drwa dir seki li oule. Mwa, si mo'nn arive dir enn kiksoz krim, mwa, si mo'nn arive dir enn kiksoz, kouma dir, enn bonm finn eklate dan landrwa la, enn tigit lazistis dimoun bizin ena dan zot, afin ki nou napa vinn bann dimoun ki nou pe zis konport nou san ki nou pe realize kouma nou pe konport nou. Dan sa landrwa la, lor miray Feroz Damri, ti ekrir Sabir Dajjal, e osi lor miray kot Bistop Gorajurawal, Sabir Dajjal. Mo pa'nn fer program, mo pa'nn kriye, mo pa'nn plere, ah, zot dir mwa Dajjal. To ena anvi dir, to dir. E koumsamem, lor YouTube, selwi ki tap YouTube, ale. Lor YouTube, finn ena sertin ki zot ekrir lor mwa, sa, enn seytan dan vel, sa zot fini delete, apre rapor ki sertin finn fer. Ena enn, si lor YouTube, ou al tape, Say No to Wahhabi. Say No to Wahhabi. Li paret? Enn lexanp ki zot fer avek mwa, inn gagn de banane, sipa trwa banane, mo pa'nn kas latet. Mo pe zis montre ki kisannla ki inzis la. Hein? Wi? Sa se, lor YouTube, ou tap Say No to Wahhabi, get ki ou pou gagne. Zot gagn drwa. Ok? Nou vinn lor Facebook. Lor Facebook, get ki zot met ki mo pe bwar, enn ver. Lor Facebook, get ki zot met mo pe bwar, enn ver. Apar zot so zoure la, pa bizin lir lao. Anba, swadizan mo pe bwar enn ver. Lot foto ki zot mete, de lisien. Ena sa ver ladan. De lisien, enn la ladan sa ver. Enn lot foto, dife. Enn lot foto, get ki zot fer avek mwa. Get bien, si ena Sunna Jamaat dan sa landrwa la, vinn pou ekoute, vinn pou gete, get bien. Get li bien ankor enn tigit. Zot gagn drwa dir, zot gagn drwa fer. E ou kone kan zot pe fer sa? Dan enn gran mwa kouma Ramadan. Dan enn gran mwa kouma Ramzan, zot met sa lor internet. Zot met lot, swadizan mwa Dajjal, lor mo fron ena ekrir kafere. Li inpe lwin, zot pe trouve. Zot met kafere, vedir mwa mem Dajjal la. Mwa mem Dajjal. Zot met lot ankor, mwa mo bwar, mo res parey. Mo bwar lalkol, mo enn alkolik, mo bwar Fanta, mo vinn fantastik. Answit mo bwar, mo res parey. Mo pa pe dir li o konple. Ale get ki zot resi may mwa. Ala nou may Sabir Chowti pe fer kot trotwar. Tousala Sunna Jamaat gagn drwa fer avek Sabir Chowti. Tousala zot gagn drwa fer. Si toutfwa mo'nn dir kiksoz lor Sunna Jamaat, zot bizin soufer, me nou deza pe lager, nou deza enn pa dakor avek lot, me nou viv, nou bizin konn viv antre nou. Ler, answit ki la. E sa la. E eski to kone to enn? Nou kit li. Get kouma inn gagn Sabir Chowti. Get Sabir Chowti, non, kit sa. Get kouma Sabir Chowti finn vinn an existans, enn shaytan femel, plis enn lot shaytan finn gagn piti batar. Get Sabir Chowti kouma inn pran nesans. Inn zour mwa, inn zour mo mama, inn zour mo papa, inn konsider mwa kom shaytan, inn konsider mo papa kom shaytan, inn konsider mo mama kom shaytan. Li gagn drwa. Lot, malpropte. Sa bien Taouti pou retir, get kot li met mwa, antoure de malpropte. Lot, sa bien Taouti, Ash-Shaytan wa Dajjal. Alhamdulillah, la, li kre mwa boukou pli zoli ki sa. E boukou pli zoli ki sertin parmi bann ki zot fer, zot dan legarman. Sa bien Taouti, Ash-Shaytan wa Dajjal. Lot, aye la, se nou Wahabi Mauritius, get ki mo egal mwa. Ek sa bien la ki li ete. This man is a threat to our society. Be careful with him, of him, he is making division throughout the country with his false preach. Lol. Ok, ok. Non. Sa se zis enn de seki nou kapav, nou save lor seki bannla finn fer lor Facebook. Donk, bann frer e bann ser, azordi nou program, seki nou fer, mo pa vinn pou dir ki mo pa'nn dir nanye, oubien mo pa vinn pou fer program la pou dir non, mo dakor avek Sunnah Jamaat. Mo pou dir mo napa dakor avek Sunnah Jamaat. Mo konsider Sunnah Jamaat kom bann ki dan legarman, parski zot dir koson finn et kre apartir Nour Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mo napa dakor ki koson finn et kre apartir Nour Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zot dir leprofet hazir nazir, leprofet li dan plas kot koson pe reste, mo napa dakor avek sa. Sa se mo akida, nou dir ki nou bizin onor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo napa dakor avek Sunnah Jamaat, parski zot fer bid'a, zot fer bann pratik ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam zame finn fer, zame li finn ansegne. Me malgre sa, mo konsider bann Sunnah Jamaat kom bann frer ki dan legarman, bann ignoran. Mo konsider bann Sunnah Jamaat ki napa finn al aprann, ki zot napa konn zot din, kom bann ignoran. Mo ena enn bon relasion avek zot dan sa landrwa la, mo zwenn ninport kisannla, mo fer salam, zot fer mwa salam, mo fer zot salam. Napa melanz politik avek bann lezot kiksoz, avek enn sertenn rimer. Mo'nn dir enn parol ki mo'nn sit enn parol, plito mo pa'nn dir nanye par mwa, plito akote mwa ena koson ki ena bidati, sa parol la mo'nn dir. Mo napa dir li avek signifikasion ki koson meyer ki bidati. Mo napa dir li avek signifikasion plito fer namaz deryer koson ki bidati. Mo pa'nn dir li dan sa fason la, me mo'nn dir li ki bann salaf, zot ti pe per bann bidati. Atansion, bidati vinn egar zot avek zot bann fos, fos din la, ki enn koson par permision Allah, li napa pou egar enn dimoun. Sa ki mo'nn dir, e mo'nn dir sa pou dir bann tawhid kabose, sirtou dan bann landrwa ki deza ena masjid tawhid, ou napa kapav kit masjid tawhid pou al fer namaz deryer bidati. Sa ti le konteni de mo khoutba, mo'nn konsey bann frer tawhid, nou ena masjid tawhid, si vremem ou konn valer tawhid, si vremem ou ena lespwar ki demin ou namaz pou sov ou depi dife lanfer, al fer namaz deryer imam tawhid. Napa fer namaz deryer bidati, vedir kontinielman res laba mem. Sinon, si enn dimoun li arive trouv li dan enn sitiasion kot li pe bizin fer namaz deryer bidati, zame nou'nn dir napa gagn drwa fer namaz deryer bidati. Okontrer, mo bann profeser avan mwa, ki li ti ansien imam isi, ki li ti Selmia, toultan mo'nn aprann avek zot, napa gagn drwa fer namaz deryer bidati. Okontrer, mwa, kan mo'nn aprann depi Larabi Saoudit, mo'nn vini, mo'nn vinn pou dir non, gagn drwa fer namaz deryer bidati, se bann frer ki dan legarman, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li sov zot de sa legarman la. Nou ena enn bon konportman, nou viv kom bann frer, nou viv dan enn fason ki sakenn respe so kamarad, sa se li dan nou lavantaz. Nou napa viv dan enn fason, sannla lakoz kont lot la deryer so ledo, lot lakoz kont lot la deryer so ledo. Ou ena kiksoz, ou vinn apros mwa, ou koz avek mwa kom enn garson, ou napa zis fer palab anba laboutik oubien lakrwaze, ki sa zame li kalite de bann ki zot finn ena kalite mizilman dan zot. Sinon, sa khoutba ki mo ti dir la, pa partaze la, nou pe met li lor YouTube, pa zis dimoun Vel anvi ekoute, antie Lil Moris, antie lemond, si anvi ekoute, zot tap lor YouTube, Bann tawhid ki pe trouve dan Masjid Sunnah Jamaat, zot pou gagn li, inshallah, par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Sinon, nou pe terminn nou program azordi. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, le kreater de bann lesiel e later. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki nou program finn bien koumanse, linn bien termine. E answit, nou remersie lafors polisier pou so soutien ki li finn aport nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn zot lagidans, tou bann ki finn et prezan, li donn zot enn lavi an prosperite, boner, trankilite dan sa lemond la, e ki kan zot pe mor, zot pe prezant devan Kreater, zot prezant devan le Kreater dan enn fason ki le Kreater li satisfe avek zot. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Enn ti bwar, enn ti manze, nou bwar, nou manze, nou bwar. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.